Ni'n siarad lot am yfed gwyn, ond actually, ni'n sort of mynd i gysgu erbyn y byddu, I don't know, 11 o'r gloch, yndyn ni? Wel, fel disgwyl, mae Melanie yn dryliw. Mae wastad wedi bod. Mae wastad wedi gweithio'n galed. Am flynyddoedd, mae Melanie wedi cadw I gyrfa I fynd trwy'r gyfrwng Saesneg. A dyw hwnna ddim yn rhywbeth hawdd I wneud. Ond nawr mae moyn ychwanegu'r sgil yma yw arsenal hefyd, sef siarad Cymraeg. Athro great. Patient iawn hefyd. Ydw I? Yeah. Waw. Yeah. O'n I wastad yn meddwl bod tymer y jawl gyda fi. No. Oh. Ti'n dda yn tipyn bach o Cymraeg, a tipyn bach o Saesneg, a, you know, to or fro. Mae'n gret. Mae hi'n gret. Diolch, Cariad. Amrywiaeth o gweithgareddau. Fi wedi joio fe I gyd, a fi hefyd, really wedi joio fe. A nid just y bwyd. Pan ti'n gyrru rownd, you see edrych yn the beauty. And that's been amazing. Ardderchog. Bendant.